Киирэн кабинеппытын көрөрбүтүгэр бу интернеккэ киирэбит. Үөһэ полосканы баттыыбыт иккини. Аллара бу «Войти» диэн баар, ону баттаатым. Global Trend Company company.com диэн. Логин диэҥ буоллаҕына или почту, или ID-гитин суруйаҕыт. Эһиги ID-гитин суруйаарыҥ, мин почтабын суруйбутум бу. Сохраненный. Войти диэтим. Киирдибит. Кабинеппын таҕыста. Кабинетигэр пилилар бааллар. Бу үөһэ үс полоска баар. Үөһэ уҥа өттүгэр. Ону баттаатахха бутаххар кабинет баттыыбын. Аллараа бу структура диэн сурук баар. Структура хараарда. Италларатыгар иккис полоска маркетинговая структура итини баттаатахпына веткаларбын, дьоннорбун киирэн көрөбүн. Киирдибит бу Акимов Михаил Айдин бу үөһэ урулла сылдьар. Хаҥас левай веткам аллараа көстөр, правай веткам үөһэ көстөр. Бу дьоннор бардылар.